Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik, yang pertama saya mengucapkan terima kasih kepada guru-guru SDN 10 Pasia yang telah mengundang saya untuk uh, mengedukasi adik-adik ini tentang bagaimana cara menggunakan masker yang baik, etika bersin yang baik, dan mencuci tangan dengan yang baik. Baik adik-adik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dr. Muda Fikri Maulana Natsir. Di sini saya akan melakukan penyuluhan tentang bagaimana tata cara memakai masker yang baik, uh, etika batuk atau bersin yang baik, dan mencuci tangan yang baik. Oke adik-adik, yang pertama mungkin adik-adik bisa mengikuti saya. Kita mengambil masker. Terus untuk cara melakukan masang masker yang baik itu menutupi hidung dan mulut ya, hidung dan mulut. Nah, seperti kayak gini. Kita menutupi hidung dan mulut. Ini penggunaan masker yang baik. Nah, kalau yang kayak biasa ada orang kayak gini, ada yang kayak gini, itu penggunaan maskernya itu salah. Nah, yang benar itu menutup hidung dan mulut, kayak seperti begini. Nah, ini tata cara menggunakan masker yang baik. Apalagi pada saat pandemi ini kan, adik-adik harus memakai masker setiap mau keluar, setiap mau main atau pakai masker. Nah, yang kedua, oke, tadi ini kan udah tahu bagaimana tata cara memakai masker yang baik. Yang kedua, etika batuk dan bersin. Nah, apabila adik-adik ini tadi kayak misalnya lagi flu, tapi sebenarnya kalau lagi flu dan batuk dianjurkan untuk menggunakan masker. Tapi apabila adik-adik tidak ada masker atau masker terus lagi sakit, etika batuk dan bersin itu apabila adik lagi sakit, maka yang pertama itu apabila adik-adik ada tisu, maka gunakan tisu ketika batuk atau uh, lagi bersin. Ini untuk menggunakan tisu. Nah, apabila kalau tidak uh, tisu, adik-adik bisa menggunakan di bagian tangan adik di bagian sini. Kayak biasa main-main tuh Ultraman Dep kayak gitu. Untuk etika batuk supaya penyakitnya tidak menular kemana-mana. Oke, batuknya kayak gitu ya. Supaya penyakitnya tidak menular kemana-mana. Oke, baik. Tadi tuh tata cara menggunakan masker dan etika batuk dan bersin yang benar tadi udah saya contohkan kan. Udah ngerti kan semua? Alhamdulillah udah ngerti. Baik, yang ketiga itu tata cara kita cara membersihkan tangan dengan yang baik. Pertama, kita menaruhkan sabun, terus telapak tangan kita gosok. Setelah kita gosok, mungkin adik-adik bisa ikutin saya. Gosok terus tangannya dimasukin ke dalam sini. Terus setelah itu kita bersihkan di bagian punggung tangannya. Kita punggung tangannya, balas lagi di bagian punggung tangannya. Nah, setelah bagian punggung tangan, kita bersihkan di bagian lipatan tangannya sini. Ini, bagian sini balik ya. Nah, gini ikuti terus gini. Nah, setelah itu kita membersihkan di bagian ibu jari. Kita gosok ke dalam. Kita gosok. Jangan lupa kiri kanannya begitu. Kiri kanan. Gosok. Nah, setelah itu kita di bagian kuku-kuku jari kita bersihkan. Jangan gimana? Di bagian sini. Kita kasih gini. Ya. Ini kiri kanan. Gini. Nah, setelah itu kita bilas pakai air. Mungkin kita ulang. 1, 2, ini 2, 3, kiri kanan, 3,
4, kiri kanan. Ini 5, ya 5, kiri kanan. 6, kiri kanan. Terus 7 kita bilas. Nah gitu. Mungkin adik-adik bisa juga sambil nyanyi kayak balonku ada 5. Nah, dan seterusnya. Oke, baik adik-adik udah mengerti dari tata cara untuk pemakaian masker, terus etika batuk dan bersin itu gimana tadi saya sudah praktekkan, dan tata cara untuk cuci tangan lebih baik. Nah, kenapa kita memerlukan hal tersebut, adik-adik? Karena masa pandemi ini supaya kalian tetap terjaga dan selalu sehat dan terhindar dari eh, virus-virus yang kita tahu, virus corona ya. Baik adik-adik, sekian dari saya. Mungkin adik-adik nanti di rumah bisa dipraktikkan nanti lagi kembali ya. Sekian dari saya ya. Mungkin lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.